No nii, aga kuna kell sai 7, siis paneme muusika kinni ja alustame. Sellepärast, et kõigepealt siis suured vabandused nende ees, kes eelmisel veebiseminaril osalesid, mis puudutas koolielu töövahendeid. Ja sellel veebiseminaril juhtus siis meil selline asi, et nähtavasti kõigi nende veebikaamerate ja ekraani jagamiste ja iPadide tõttu visati meid sealt lõpust kõiki välja. Ja selle tõttu seekord me otsustasime, et me teeme niimoodi, et me ekraani ei jaga. Vaatame ka, kui me veebikaamerate ei jaga, mis siis saab. Ja vaatame, kuidas see asi töötab, et, no, et ei juhtuks siis sama, mis eelmisel korral. Ja mina olen siis Ingrid Maadvere, aga täna on minuga ka Airi Aavik, kellele ma õige varsti sõna annan. Ja juttu tuleb siis koolielu töövahendite juhenditest märtsis. Ja nüüd, kui kellelgi siis siin heli kuulda ei ole, siis meil on abiks Mihkel, nimelt uus tehniline abi on meil olemas, kes hakkab meid siis igati toetama, nii et võite Mihklile tere öelda ja kui probleeme on, siis otse siit chatis tema poole pöörduda. Ja jällegi reeglid on sellised, et mikrofoni õigus on esinejatel, see tähendab minul ja õige varsti ka Airil. Ja teil on siis õigus chatis küsimusi küsida ja kõike siis kaasa teha. Ja kuna me siis hoolega kleepisime oma neid lõike pilte slaididele, siis meil on täna lausa 55 slaidi ja kohe teen alguse ka lahti, et juttu tuleb siis jälle sellisest portaalist nagu koolielu ja nende sellest osast, mis puudutab töövahendeid. Ja kuhu siis igas kuus tekib uusi vahendeid juurde ja just neid juhendeid nende vahendite kohta. Ja täna on meil siis sellised põnevad vahendid käsitluse all, et kaks esimest nüüd kuuluvad Airi valdkonda või ma ei saa, päris ei saa öelda valdkonda, aga kahe esimese töövahendi juhendid on loonud Airi. Esimene on siis for all rubriks ja see oli tegelikult ju juhend, mida me pidime tutvustama teile eelmine kord, aga kuna meid siis see veebiseminar natukene alt vedas, siis jäi ta tutvustamata ja otsustasime, et toome ta siis siia. Teine vahend on siis slideshow creator, millest Kairi räägib ja siis need neli viimast, mis siin on. Ja nendest teen siis ülevaate mina, et millega tegemist on. Ja vaatame, kui palju me täna jõuame niimoodi praktiliselt katsetada. Te võite endale loomulikult võtta juba oma vahendid ja brauserid ette, et ma tean, et on neid, kellele meeldib kohe katsetada. Täna saab ka nutivahendeid katsetada, et kellel on iPad, võib täiesti iPadi võtta, Androidi seadmete omanikud, olge valmis. Ja need, kes on siis arvutis, tegelikult neid kõiki, peaaegu kõiki asju saab ka arvutiga teha, nii et ma usun, et meil tuleb väga põnev tund ja lähme kohe asja kallale. Nii, aga nüüd ma panen ette slaidi, mis siis kuulub juba Airile. Teen Airi mikrofoni lahti, panen enda mikrofoni kinni ja nüüd on siis mõneks ajaks, olete siis Airi tiival ja tema räägib teile oma põnevatest leidudest. Nii, tere, kas te kuulete mind? Mina olen siis Airi ja tervitan teid virtsust. Ma teen veebiseminari esimest korda, mis tõttu antke mulle handeks, kui mul natukene segamini läheb, ma natukene papistan ka. Aga tõesti, need kaks esimest juhendit on minu tehtud ja need juhendid on olemas ka siis veebi lehel. Nii et te võite neid kõiki sealt vaadata. Esimene juhend, millest me räägime, on üsna puhtalt kooli töövahend, ehk siis hindamisvahend. Ja miks ma selle võtsin, miks ma selle leidsin? Eelkõige ikka ise enda pärast. Ma olen eesti keele õpetaja. Ja kirjandeid hindega hinnata ei ole mulle kunagi meeldinud. Ning miks ma seda kõike tegin, sellest ma põhjalikult oma juhendit kodulehel kirjutan ja saate ise lugeda. Aga tõesti, for all rubrik, ehk siis mina ütlen lihtsalt rubrikta kohta, on minu hinnangul praegu kõige dünaamilisem keskkond selleks, et välja töötada hindamismudeleid.
Ja ta on üsna pidevas arengus, mis tõttu ka minu juhendis, mis on kõigest kuu aega vana, on juba väikesi selliseid parandusi vaja teha. Võimalik on temaga töötada ka nutiseadmetes, aga minu hinnangul on see veel arengujärgus, mis tõttu, keda huvitab, kuidas seda nutiseadmest teha, siis tuleb seda ise. Nii. Aga jaa, õpetaja edu on väga okei, aga minule ei meeldi neid vöödis teha, ma tahan neid teha nii, et mul on all põhi ja mina muud kui teen ja tema loeb ise kokku. See on super värk. Nii, aga valige siis endale õpetaja konto, võite ka Google'iga teha, nii nagu teile sobib, konto loomises ei ole midagi keerulist. Ja te näete sellist üsna lihtsat ja selget keskkonda, kus on küll päris palju võimalusi. Ma kõiki kindlasti ei oska teile selgitada, aga neid, mida mina tean, nendest ma võin rääkida. Ehk siis, nagu ikka tuleb kõigepealt seadistada, panete sisse, kes te olete ja kus te tulete. Kõige olulisem koht siin võib olla on teavituste seadistamine, ehk siis number 5. Kui te loote endale siin hindamismudeli, siis te loote endale ka klassi, kellega ta seda mudelit hakkate jagama. Ja keskkond ise automaatselt saadab teie klassile siis e-maili ilusa eesti keelse, kui te olete ta ära seadistanud. Number 6 näitab õpilasi ja number 7 on alusta ja meie läheme sealt edasi. Esimene asi. Kohe ehkki omale valmis klass, My Class, ja seal on koht klassi nime loomiseks. Minul on seal praegu 3 klassi, ma ei usu, et see on piiratud. Küllab sinna võib neid klasse teha päris palju. Ja seal all Add Student saate siis vaikselt oma õpilasi lisama hakata. On võimalik ka, kellel on palju õpilasi, neid transportida, aga mina ei ole seda usaldanud teha peale kauba, ei ole mul ka väga palju õpilasi. Nii, see on esimene koht, kus on toimunud muudatused ja selle slaidi peal ma välja vahetama, aga põhimõte jääb samaks. Tahetakse saada teie õpilase kohta teatavad andmeid. Ees perekonna nimi kõige tähtsam asi on e-mail, kuna selle kaudu hakkavad hindamismudelid temani jõudma. On võimalik saata neid samu mudeleid ka lapsevanematele või kellega iganes teil vaja neid jagada on. On võimalik saata ka SMS-e. Ei ole ise kasutanud, aga täiesti olemas. Lisandunud on sinna konto tegemise võimalus. Ennem seda, minu slaidi peal seda konto tegemist ei ole, aga mina ei saa aru, et minu lapsed oleksid pidanud kontot tegema. Ja mina kasutan seda pidevalt. Ma kasutan seda kõige rohkem oma 9. klassi õpilastega, aga samuti ka 5. ja 6. klassiga. Ja 9. klassi puhul pidevalt. Et kui sa vaatad minu juhendeid, siis juhendid kõige lõpus on ka üks näidis, mida siis ma reaalselt olen lastega katsetanud. Ja mina ise katsetan niimoodi, et ma kõigepealt teen selle mudeli valmis, et õpilased näeksid, milline on kvaliteetne töö, mida nad peaksid seal tegema. Ja siis neil on see tühi mudel ja hiljem ma siis täidan selle ära. Ja toimib väga hästi, lapsed on väga rahul. Aga hindamismudelit luua ongi siis disaini osa ja sul on võimalik valida 3 erinevat vahendit. Rubriik, mida mina kõige rohkem kasutan, meelespea, mida ma olen ka kasutanud eelkõige õpilaste enesekontrolliks ja õpimärke, mis tundub olemat hea asi, aga ma ei ole temale veel ise enda jaoks sellist lahendust leidnud. Aga need õpimärgid sellised naeratavad näod on ilmselt väga populaarseks saamas. Aga mina teen põhiliselt siis neid rubriike. Et kes õpimärke kasutab, siis väga äge oleks, kui saaks selle, kui keegi seda osa uuriks. Nii, valige mudel.
Tehke sobiv. Siin on siis kolm valikut, mis teile parasjagu meeldib. Ja siin on siis see mudeli põhiosa. Sellise mudeli te saate valmis kujul ja enamasti põhikooli osas sellisest mudelist täiesti piisab. Kuhu peale te vajutate, see automaatselt kohe muutub. Panete talle pealkirja, mis see mudeli nimi on. Te saate need värvilised, punased, kollased ja rohelised on siis need punktid. Siin on praegu 4 punkti süsteem, aga on võimalik punkte juurde teha, ära võtta. Värve kahjuks on ainult 3, mina rohkem ei ole leidnud. Et kui need punkti süsteem rohkem on, siis nad hakkavad 11 kordama. Ja see on võimalik kõik eestikeelseks teha. Siin pool on siis hindamiskriteeriumid, et mida te tahaksite näha ja mis on siis 1 punkti vääriline, mis on 2, mis 3, kõik ilusasti saab ära kirjeldada ja minu mõelest rohkem ei ole üldse vaja. Kui on valmis, vajutate done. Kui te enam seda ei taha, kustutage ta ära või kui tahate, lisage juurde. Jälle samamoodi kõigile tuttavad märgid, kustuta kriteerium ja on võimalus ka kopeerida. Mina näiteks üleeile tegin loovtööde hindamismudelit. Meie koolis on loovtöö 7. klassis ja seal oli vaja seda kriteeriumi üsna mitu korda kopeerida. Väga mugav, tõeliselt mugav. Nii, lähme edasi. On valmis, siis tekib teile selline loetelu, kus te saate neid kõiki vaadata ja iga ühega saab siis ka omakorda mingeid toimetusi teha. Number 1 on mudeli muutmine, mida mina kasutan siis, kui õpilased on tühja mudeli kätte saanud ja mina hakkan neid siis täitma. Number 2 on samasuguse mudeli kopeerimine. Seda saab printida, tuleb PDF. Mudelit alla ma ei ole laadinud. Ja siis on siin veel kollektsiooni muutmine, et sa saad tõstada näiteks, mul on 9. klass, tahab näiteks hoopis 10. panna. Arhiveeri ja kustuta. Kõige sagedasem nupp otse loomulikult on muutmise nupp. Nii ja nüüd olete te siis selles kohas, kus te saate hakata mudeleid ja õpilasi oma vahel kokku viima. Ehk siis lähete oma klassi, valite klassi, leiate siit, millist mudelit te tahate selles klassis kasutada ja õpilaste nimed ilmuvad teile siia. Vajutades plussmärki saate te selle õpilase jaoks avada konkreetse hindamismudeli. Ja nad võtavad alguses aega, ega mina seda katseeksituse meetodil tegin ja teen siia maale aegajalt. Kuna mu ingliskeel ei ole kõige parem, siis seal on päris palju mõisteid, millest ma väga hästi aru ei saa. Nii, aga nagu öeldud, avage see mudel. Nii, ja siin te näete, siia ilmub konkreetse õpilase nimi. Siin on siis, millise mudeliga on tegemust ja hakkate lihtsalt klõpsima. See lahter läheb halliks ja automaatselt jookseb siia õpilase skoor. Mis mulle veel väga meeldib on see, et ma saan iga õpilase hindamiskriteeriumit individuaalselt kommenteerida. Kui sa teed loovtöid, kirjandeid, eesti keeles hästi palju, siis lisada veel oma kommentaare. See on suurepärane võimalus ja ma kasutan seda päris sageli. Individuaalselt ühte tööd. Ma ei oska selle koha peale vastata. Seda peab proovima. Teoreetiliselt ilmselt on.
Millest mina olen puudust tundnud on see, et ma tahaks, et õpilased ise hindaksid mudeli järgi. Seda ma veel ei ole aru saanud, kas mul on võimalik jagada mudelit nii, et ka kaaslane saab kaaslast nagu nii öelda analüüsida. See on mul veel puudu. Et ma sinu küsimusele ka praegu Aive vastata ei oska. Nii, kui hindamine on valmis, siis vajutad sa done, ehk siis ta ongi valmis. Ja siin viiakse tagasi kogu klassi hindamismudelitesse, kus sa näed õpilane, kelle hindamisega sa oled tegelenud. Temale tulevad siia siis hindamise kuupäev, hindamise tulemus, protsentuaalne tulem. Pärast seda rubriku avastamist olen ma aru saanud, et hinded on täiesti mõttetu asi. Mu õpilased ei vaja enam hinded, sest nad vaatavad seda protsenti ja nad saavad väga hästi aru, kui hästi neil on läinud. Aga noh, hinned genereerida muidugi ka selle alusel on väga lihtne. Ja mida siis teha? On võimalik neid tulemusi avalikustada. Ilmselt see mõnikord on hea, mina ei ole kasutanud. On võimalik välja printida. Põhiline on siis number 3, ehk saada tulemused õpilase meilile. Seda on võimalik teha ka nii, et sa saadad kõik korraga, aga on võimalik seda teha ka individuaalselt. Siis on veel olemas õpilasel päevik ja kustutada ka tulemust. Päevikut ei ole mina kasutanud. See analüüsi osa, siin on hästi suur analüüsi osa. Seda ma ei ole eriti katsetanud, et kellel on seda vaja katsetada, siis see on võimalus. Minul ei ole vaja olnud. Nii. Ja siin te näetegi siis, et tulemused kõikide õpilaste meilile, teil on võimalus kõik ka välja printida, näiteks väiksematele õpilastele ei taha äkki meili peale saata. Ja on ka võimalus avalikustada neid. Mis iganes põhjus peaks olema neid avalikustada. Aga vaatasin ka, milline näeb välja õpilase vaade. Õpilane saab oma meili peale sellise lehe. Ta saab selle ilusti kas omal alla laadida või printida ja linnukesed siin ees näitavad, et milline on valik. Siin te näete, siin on kommentaar. Olen oma õpilastelt tagasisidet küsinud. Nad on väga rahul, meile meeldib selline hindamine. Ja mingisuguseid vaidlusi ei ole seda enam, et nad ka alati enne teavad, et milline see kvaliteetne töö siis õpetaja meelest on ja üsna sageli me räägime sellega eelnevalt ise läbi, mis siis on oluline. Kas küsimusi on? Et veel kord ma ütlen, mina kasutan teda oma igapäevases koolitöös eelkõige kirjandusõpetajana, aga nii, jaa, täpi tähti ei ole mingit probleemi. Igasuguseid tähti, mis iganes sa tahad. Nii, kas meil on veel küsimusi, kus ma ei ole võibolla tähele pannud, ei oska kahte asja korraga vaadata. Nii, individuaalse töö siin juba kolleegid, kui tihti neid mudeleid teha tuleb. Nii tihti, kui sa tunned, et sul vaja on. Ma olen ka mõnda mudelit muutnud, näiteks kui me hindame kirjandeid, siis kirjandite puhul see mudel on üsna sama. Aga enamasti just sellised loovtööd, kus on vaja millelegi tähelepanu juhtida, noh, iga tund kindlasti mitte. Sa tunned seda hetke, kui sul vaja on. Kui palju ma ühte mudelit kasutan? Tead, kuna ma teen seda ju alles esimest aastat, siis ma praegu rõõmsama meelega loon neid. Eesti keeles on mul praegu kasutuses 9 mudelit. Näiteks, kui kaua võtab mudel aega, see sõltub sellest, kui hästi sa kujutad ette seda tööd, mida sa õpilaselt ootad. Eelkõige peab õpetaja seda tööd oma silmas nägema. Sul peab olema eesmärk, miks sa seda teed, näiteks võtame mudeli, ma tegin kirjavahe märgid, me koostasime, no ma ei tea, no
Tund aega võib-olla, kuna ma aga väga hästi keskkonda ei tule, ma natukene katsetan, proovin, kustutan vahelankad otsast peale. Ja mudeli näidis, et seal on olemas raamatukogu, library. Ja seal on hästi palju mudeleid ja tõeliselt keerulisi. Et kui sa võtad keskkonna lahti, siis seal on ja kolmas sakk on library. Alguses võtab aega, jah, sa pead hiljem, see, no, nagu ikka sa omandad teatava ilumuse. Aga eelkõige sa pead ise teadma, mida sa tahad saada. Mis on su hindamismudeli eesmärk? Jah, õpetaja edu ees saab väga palju hindamismudeleid sinna üle kanda. Ma loodan, et slaididel on. Linkid täiesti olemas ja minu koduleht juhenditena on täiesti avalik, samuti on need kõik kuulielust saadavad. Kui teile see hindamismudel meeldis, siis mina hetkel paremat ei tea. Ja loomulikult sobivad teistele õppeainetele. Mina lihtsalt oma aine alaselt olen seda kõige rohkem kasutanud. Ma kujutan ette, et geograafia, ajalugu, suurepärased valikud, kindlasti kunst. Igal pool, kus sa tahad, et õpilase töö oleks tervik. Seda siis nii sisult kui ka visuaalselt. Kõik need asjad annab mudeliga väga hästi ära toimetada. Ja meie tegime näiteks loovtööde mudeli. Aitäh, ma tänan. See on tõesti keskkond, mis on mind inspireerinud. Ja ma hea meelega tutvustan seda teile edaspidigi. Kui te tunnete, et sellest kasu on, aga tegelikult kõige parem on minge ja tehke ise mõned mudelid ja kasutage. Aga kas lähme edasi? Nii, nüüd siis räägime veidikene lihtsamast ja lõbusamast asjast, millega saab Android seadmes teha toredaid slaidishowsid. Kui keegi tuleb HITSA õpilaste konverentsile 15. aprillil, siis meie kooli õpilased teevad seal töötoa VOSK õpetajatele, kus Android seadmes nad soovitavad kasutada siis seda slideshow creatorit. Ta lihtne ja suhteliselt nullikindel. Täna sai minu juhendite lehele üles analoogne juhend ka iPadidele ja Apple toodetele, mille siis tegid minu õpilased, kuna nemad kasutavad siis Apple tooteid, aga mina Android seadmena kasutajana siis tegin Androidile. Ja väga lihtne, laadige endale alla, pajutage pluss märgile, et alustada slaidiseeria koostamist. Ja teil on kaks võimalust. Te kas pildistate või valite pildid oma seadmest. Vastavalt sellele, kas te tahate mingit käite ekskursioonil ja teete koha peal ekskursioonist pilte või siis te tahate hiljem neid kokku lüüta. Mis muidugi peab olema, on see, et internet peab olemas olema. Et aegaalt, kui on kehv internet, siis see kokku monteerimine võtab ühel väikesel androidikesel päris kaua aega teine kord. Sellega peab arvestama. Nii, pildid järjestuvad automaatselt. Sa saad neid kõiki seal muuta, seda järjekorda, mingisugust keerulist asja seal ei ole. Ja juba nad tulevadki. Pildid, ilusad suured, tahad pane juurde, tahad võtta ära, lühikasti märk tuleb üles. Et oleks veel põnevam, siis saab neid ka veidikene töödelda. Vahel sa tahad ikka ju kirjutada, et kus sa midagi nägid. Selleks ilmub siia, on see väga hall, selline pliiatsi märk. Ja kui te vajutate pliiatsi märgi lahti, siis saate kõigepealt pildi efekte,
saate pilti pöörata ja saate lisada tekste. Pilti efektid on sellised üsna klassikalised, aga teksti kirjutamiseks saate võtta siis pliiatsi ja te näete ise, et siin ilmub tekst, kuhu te saategi kohe kirjutada. Teksti suurus saate nooltest muuta, siit saate ka värvi muuta. Avate selle pliiatsi ja ta annab teile võimaluse siia kirjutada, aga siit saab veel värvi muuta, saab ka sobivat kirja muuta. Et ühe väikese programmi jupikese kohta päris palju võimalusi. Nii, see on siis nüüd see stiilivalik. Ja kui ikka valmis, vajutad done ja oled tagasi oma piltide juures. Siin siis üks minu katsetus selle kohta, kuidas teksti lisada ja kuidas pildiefekte lisada. Nii, edasi. Et oleks veel ilusam, võite valida muusika, tuleb siit ülevalt. Ja ta annab sulle võimaluse valida muusika kas oma seadmest või siis programmi poolt pakutavast muusika valikust. Mina olen kasutanud seda viimast. Seal on päris toredad muusikad. Ma ei ole täpselt aru saanud, kuidas on lood autoriõigustega, aga ma loodan, et sellega on kõik hästi. Nii. Seal on päris vahvad lood, kõiki neid saab enne kuulata, on ka näha, kui pikad nad on, samuti saate pärast seadetes, ja keskkonnas sees ja on need muusikad. Saate pärast ise oma slideshowd siis trimmida vastavalt sellele, kui suur muusika on. Nii, kuidas selle häälega on? Kas nüüd on akk? Minul on hääl. Ma loodan. Nii, äkki Indrek leiab endal ka hääle üles. Tundub, et enamik ikkagi kuuleb. Ja jõudsimegi siia, kus te saate siis sättida oma pildid. Kuidas nad jooksevad, kui kaua neid näeb, kuidas muusika tuleb. Ja väga lihtne. Edasi läheme slaidi siirete juurde, kuidas te tahate, et nad tulevad. Neid on päris palju. Siis on logo. Logo on kasulises osas. Teie saate valida ainult programmi enda logo, aga logo võib ka täiesti vahele jätta. Seda ei ole üldse vaja. Ja hakkame jõudma lõppu. Slaidikavale antke nimi. Kui te tahate, avaldage kohe YouTube'is. Mina tavaliselt siis saadan endale Gmaili peale. Kvaliteeti saate valida, kaks esimest. Soovitan ikkagi seda kõige väiksemat, saate kõige rutem valmis teha, aga kui on hea internet, otse loomulikult mida suurem, seda parem. Nii, läheb salvestamiseks. Nüüd tuleb võtta tass kohvi ja oodata, kuni ta salvestab. Vahest läheb ka kaks tassi. Vastavalt palju teil pilte on. Ootame. Ja ongi valmis. Võimalusi jagada on, nagu te näete, päris mitmeid. Midagi keerulist seal ei ole. Soovitan teil, tulge meie Voski töötuppa, katsetage ise järgi. Ja kellel on Apple seade, siis ma vaatasin, et Ingrid pani õpilaste loodud juhendi ka sinna. See on täpselt niisama lihtne. Aga mina tänan. Siin on üks väike näide ka. Näide siin praegu meil ei jookse, aga kui te võtate lahti minu juhendi, siis seal te näete ka, kuidas see näide jookseb. Ja see on tõesti tore vahel. Ta on üsna lihtne, üsna lollikindel. Minu Android seade ei ole just kõige kvaliteetsem, aga selle programmi veab alati välja. Nii et julgen soovitada. Kas küsimusi on? Kui ei ole, siis mina tänan teid. Ma loodan, et teil oli huvitav. Ja Ingrid.
No nii, Airi, suur tänu. Väga põnev oli ja väga põnev oli just kuulata neid, et neid reaalseid kogemusi, mida sa oled teinud, et hindamismudelid on tõesti sellised asjad, mida võiks Eesti koolis rohkem kasutada ja kõik need nutivahendid ka. Ja mulle meeldis veel eriti see, kui sa ütlesid, et õpilased otsisid oma siis Apple'i seadmetele hoopis teise lahenduse ja tegid juhendi ka ära. Nii et, no, et õpilasi tasub kindlasti ka kuulata ja vaadata. Aga läheme edasi. Ja nüüd järgmised kaks juhendit on sellest valdkonnast, et kui me juba nüüd nutiseadmete juurde jõuame, et mida teha siis videoga, et kui me pildiseerjad saime ilusti tehtud, siis minuni jõudis näiteks minu õpetajate selline mure, et nemad ütlesid, et nemad tahaksid õpilastega teha videoid ja nad tahaksid teha niimoodi, et ei peaks tegelema nii, et ma teen selle video filming küll nutiseadmega, aga siis tulen arvutisse ja hakkan seda Movie Makeris töötlema. Sest kui te vaatate, kui osavad on tegelikult õpilased oma nutiseadmetes, siis tegelikult nad võiksid ju ka oma filmid seal valmis teha. Ja hakkasin siis otsima neid sobivaid keskkondi või sobivaid äppe selleks. Ja meeletult palju on videote töötlemise rakendusi, aga kipub see asi ikkagi olema niimoodi, et jah, palun tee video, aga kuni 30 sekundit või jah, palun tee video, aga me paneme ikka oma suure ja ilusa vesimärgi sulle sinna keskele. Nii et selle poole pealt võttis see natukene aega, et leida siis sellised rakendused, mis sobiksid nii Androidile kui siis Apple'i seadmetele ja võimaldaksid siis seda videotöötlust natukene paremini teha. Ja esimene nendest on siis Videolab, tegemist on siis Apple'i seadmetele mõeldud rakendusega ja tegelikult on Videolab Free ka olemas, aga Videolab Free'l on natukene vähem võimalusi ja see Videolab, see teine Videolab on ka vabalt kätte saadav. Nii et ma ei teagi, kas see Videolab Free on neil siis kunagi vanast jäänud või miks see siis sellisel viisil on. Ja tegelikult siis siin on niimoodi, et kui ma selle rakenduse lahti teen, ma ei tea, kas mõnel on äkki praegu ka oma iPad või siis iPhone olemas, et saab seda kohe proovida, siis mul avanebki alguses siis selline aken, kus on siis see startnupp. Siin on näha nüüd startnuppu, punase startnuppu all on näha siis minu viimased videokatsetused ja kui ma starti peale klõpsan, siis ma saan kohe valida, et kust ma need videod siis võtan. Et kas ma hakkan filmima, nii et ma saan kohe nüüd seda rakendust kasutades ka filmida, kuigi mulle tundus, et pigem jääb filmi kvaliteet parem, kui ma filmin enne need klipid ära ja nad on mul seal albumite all olemas. Nii et, no, et ma võin nagu nii ja naa teha. Ja siis, kui ma olen need klipid endal kõik ära filminud ja hakkan siis töötlema, võtan start ja mulle kuvatakse need klipid, mis minu seal albumis on. Ja ma saan nad ilusti lihtsalt ära valida, et valin, et võt selle esimese, teise, kolmanda kõik need klipid. Ja mis on veel tore, et kui ma nüüd need klipid olen ära valinud siin kõrval, mul on üks selline kamine klip, see oli vist haridustehnoloogide talvekoolist, mul on tunne. Siis ma saan seda klippi niimoodi sõrmedega natukene suuremaks ja väiksemaks teha, et ma saan teda nagu nihutada, et see võimalus mulle ka väga meeldis. Ja kui mul on siis kõik klipid valitud, siis järgmisena nüüd ma panin siia sellise akna, kus on siis näha see selline videotöötlusaken. Ja selle rakenduse puhul, mis oli huvitav oli see, et see rakendus töötas paremini siis, kui tal oli netiühendus taga. Et kui ma videot töötlen, siis mul võiks olla wifi. Muidu juhtub see, et ma teatud asju teha ei saa. Nii, nüüd ma, kuigi ma teiega nüüd mitte midagi täna igaks juhuks ei jaga, siis ma endal võtan praegu selle video läbi lahti, et ma saaksin natukene rääkida siit alt, et mida on võimalik teha. Nii ma ei tea, kas keegi juba laadis endal alla ka selle rakenduse või ei jõudnud. Et siin keskel on näha siis filmi selline eelvaate aken,
üleval reas on siis näha kõik need minu klipid ja samuti on nad tegelikult ka siin all reas olemas. Ja mis on tore, et siit alt reast on väga mugav neid lohistada ja muuta näiteks nende järjekorda. Et ma võtan lihtsalt ühest klipist sõrmega kinni ja lohistan ta siis ette või tahab poole nii nagu ma tahan, et ma saan seda järjekorda muuta. Ja kui vaja, siis ma lisan siia ka juurde, et siin on plussmärk, lõpsates sellel saama juurde lisada. Ja siis see prügikasti märk siin, see kustutab klippe ära, kui ma tahan. Ja samuti on mul võimalik siis klippide vahele valida sellist võimalust, et kuidas on siis see üleminek ühelt klipilt teisele. Et ma saan panna niimoodi, et ta läheb niimoodi, no, kuidagi zoomib sisse või zoomib välja, et, no, et siin on näha, et ma olen kahe klippi vahele pannud selle ülemineku, et neid on võimalik ka panna. Ja siis on võimalik, mis on siin veel tore asi, siin on võimalik see, mis puudutab seda slow motion, siis on võimalik panna videot kiiremini või aeglasemini käima. Et see on nüüd ka tore asi, et kui ma midagi filmin seal ja siis ma saan panna, et keegi kõnnib kiiremini või aeglasemini, et see õpilastele nagu väga meeldib, et selline võimalus on ka juures. Ja siis see crop, mis siin on järgmine nupp, see võimaldab siis videot lõigata otstest, et näiteks ma hakkasin seal alguses filmima ja keegi ütles, et nüüd hakkame filmima, siis ma saan kõik need otsad niimoodi ära lõigata, kui ma tahan. Ja kui mul on kuskil keskelt vaja, siis ma võin ju selle klippi lihtsalt teist korda veel sisse tõmmata ja siis võtan ühe otsa ja teise otsa ja keskelt jääb ära. Nii et, et see on ka tore asi. Siis on olemas siin tekstitööriist. Tekstitööriist võimaldab siis, nagu näete, ma olen siia keskele kirjutanud minu film, et võimaldab siia panna siis teksti peale ja no, ütleme, kui õpilased siin teevad erinevaid asju, siis no, nende jaoks on see nagu väga oluline, et nad saavad midagi juurde veel kirjutada ja seda teksti on võimalik pärast suuremaks ja väiksemaks teha, erinevaid fonte valida, fondi valik on väga suur, nii et, no, et siin saab nagu selle poolega päris ilusti mängida ja seda teksti siis panna erinevatesse kohtadesse ja teksti suurust muuta. Olenevalt sellest, et teksti ma saan nihutada siin filmilõigu peal ükskõik, kuhu ma tahan, et ta ei tule nüüd näiteks Movie Makerist, ta tuleb alati alla, siis siin ma saan ta, kui ma tahaks, ma saaks ta siia üles või ükskõik kuhu panna. Nii et see on ka selline hea asi. Siis on siin terve hulk neid erinevaid helilõike ja need helilõigud, music võimaldab siis otsida muusikat, aga paraku seal on nüüd hästi palju ka tasulisi asju. Et ma saan iTunesist neid asju osta. Ja no see tavaliselt siis õpetaja juba, kui selline asi ette tuleb, siis ta juba loobub sellest asjast. Aga Voice on nüüd see tore asi, et ma saan tegelikult lugeda siia teksti peale. Et kui ma näiteks õpilastega teen mingisuguseid animatsiooniklippe või me jalutame kusagil, otsime kevade märke, siis ma saan siia selle teksti ilusti peale lugeda ja no, siis on mul ilusti film niimoodi helindatud. Ja see viimane, mis puudutab siis seda sound fix, need on nüüd igasugused erinevad helid, mis puudutavad siis, no, mis meie ümber kõik on. Et, no, et ma siin võin teile kohe mõne panna, vaatame, kas tuleb. Nii, no mis te arvate, mis see oli? No võt, nüüd oli lennuk. Nii ma otsin, et mul oli kuskil... Et ühesõnaga neid helisid oli päris palju, no, et hakkasime mängima teiega, et, no, et siin koer augub ja nii edasi. Nii et, no, et neid on kohe
päris palju ja saab neid lisada neid heliefekte juurde. Ja kui ma olen siis sellega kõigega valmis siin jõudnud, see võtab päris ilusti aega, siis ma klõpsan siin üleval lihtsalt done nupu peal. Ja siis, kui mul see on tehtud, siis võtab natukene aega, et ta need klipid mul kokku paneb, aga sellega nüüd ei ole asi veel lõppenud. Et nüüd ma saan hakata ära määrama, mis teema ma panen. Vaikimisi on siis normal, kus mul ei ole noh, mingisuguseid tekstega midagi sinna juurde ei panda. Ja kui ma nüüd valin siit edasi juba mingisuguse sellise, kus on ka mingisugused need pealkirja slaidid või mingi selline teema, siis ma saan sinna ka juurde kirjutada, et siin on üleval näha, et on tiitel ja kes on autor ja kus kohas ja, see toimub. Ja, hakata No nii, nüüd mul juba film hakkas siin käima vaikimis, ma pean selle kaamera kinni panema siit praegu. Nii, ja siis on siin ka erinevad filtrid. Et kuna tegelikult ma vaatasin, et see keskkond on päris palju seotud ka näiteks sellise toreda keskkonnaga, nagu seda on Vine, siis noh, filtrid, mis puudutavad Instagrami ja Vine, siis õpilased kasutavad neid ikka päris palju. Nii et noh, et selline siis tore keskkond ja väga palju võimalusi pakub. Nii et kui kellelgi on nutivahenditeks iPad, siis soovitan väga. Kui wifi, ma saan filmida ikka. Filmida ma saan ja kõike ma saan teha. Aga kus ma sattusin, kus meie sattusime hätta, kui me õpetajatega katsetasime? Me sattusime hätta näiteks, kui me hakkasime otsima neid soundi asju, neid koera aukumisi. Et need millegi pärast tulid ja olid nagu seotud selle, ütleme, et ta tõmbas nad kusagilt ülevalt alla nähtavasti. Nii et tegelikult ka saab töödelda nii, et mul wifi taga ei ole. Aga filmimise mõttes jah, et täiesti saab, et sellega pole üldse probleemi, et õues ongi meil wifi raske leida. Nii, aga nüüd lähme siis, ma ei tea, kui palju meil täna siis iPadi õpetajad ja inimesi siin oli. Et kelle jaoks see rakendus võiks kasulik olla. Et lähme nüüd Android inimeste juurde. Nii, Vive ütles, et tema jaoks on nii väga hea, siis võtke ja proovige. Androidi puhul oli täpselt sama suur probleem. Ja probleem oli siis selles, et kui mul on Android-seadmed ja mina üritan pidevalt ka koolis vaadata selle pilguga, et kui ma pakun lahenduse iPadile, siis peaks olema analoogne ka Androidile. Nii nagu Airi lõpilased olid teinud, eks ole. Siis siin on teine väga sarnane rakendus, kujunduselt küll natukene teine ja see on siis KineMaster. Ja selle ma leidsin ka suure otsimise peale, katsetades erinevaid siis keskkondi ja üks noor sugulane, selline 13-14 aastane, tema katsetas mul selle läbi ja ütles, et see on ikka super keskkond. Ja kui üks teismeline ütleb, et voh, talle meeldib, siis järelikult see sobib ka. Ja Meeri Silt tegi ühe kursuse raames sellele juhendi ka, nii et koolielus on ta olemas. Sobib ta siis samamoodi videotöötluseks ja siin on suhteliselt sarnased asjad, eks ole. Et mul on kõigepealt siis avaneb, kui ma selle rakenduse avan, siis selline visuaalselt väga ilus pilt avaneb ja kui ma tahan midagi teha, siis ma pean selle plussmärgi peale klõpsama, kus on see start alusta siit. Ja kui ma olen plussile klõpsanud, võt siis mulle kuvatakse võt see aken, kus on siin Get Started. Et ma saan valida meedia, siis ma saan panna pealkirja ja siis ma saan valida teema. Nii et, no, et siin antakse mulle ka see tegevuse järje, kuidas ma siis tööle hakkan. Ja ma panin mõned pildid ka siin, et kuidas see video valimine on, et nii nagu selle videogi läbi puhul mul näidatakse kõik, mis ma olen filminud ja ma lihtsalt märgistan ära, et võtan selle ja siis kui ma olen need otsused teinud siin all on mul need nüüd Meeril on näha, Meeri on nad siia paika pannud, siis ma klõpsan lihtsalt selle noolekse peale, lähen edasi. Ja siis mul on võimalik panna siis alguse tiitel ja lõpu tiitel, et no, et näiteks, et kuidas see film algab ja millega lõpeb, et selle ma saan ka siin kohe ära teha. Ja siis edasi siis algab see, et ma saan valida ka teema, et kas on siis ilma igasuguse sellise noh, eriliste noh, muude uvitavate lahendustega. No ütleme selline puhas nagu valge lehm, et ma ise otsustan või siis ma panen mingisuguse sellise on stage kusagil laval või mis siin teised on merel või õhus või midagi sellist.
Ja võt, siis mul on niimoodi, et siis ma saan hakata siin need samamoodi nende klippidega tööle. Et siin keskel ma näen siis seda videot, mis mul jookseb, ma saan selle käima panna. Siin all on ka kõik need klippid näha ja täpselt samamoodi lõpsates saama siia kogu aeg siis juurde neid asju teha. Et siin on mul nupud samamoodi olemas, et ma saan siia filmida juurde, panna pilte juurde, muusikat juurde, panna igasuguseid efekte ja samamoodi ka salvestada juurde. Nii et tegelikult kõik need võimalused, millest ma rääkisin siin eelmiste vahendite juures on ka siin olemas ja töötavad suurepäraselt. Nii, aga ma lähen siit nüüd veel siis edasi ja nüüd siis kui ma valmis saan, siis ma saan salvestada ja täpselt nii nagu selle teise vahendiga, et ma saan pärast panna kas Facebooki või YouTube või ka salvestada iPadi alla, siis siin on sama moodi, et ma võin ta siis panna erinevatesse keskkondadesse ka kohe üles ja valida ka missuguse kvaliteediga ma selle video siis lõpuks teen. Nii et, no, et see on ka nagu hea, et ma saan pärast siis selle peale mõelda ja seda otsustada. Nii et õpilastele kindlasti soovitage, ma arvan, et nende jaoks ei ole mingisuguseid juhendeid vajagi, nemad saavad hakkama, aga et väga põnev oleks mingi hetk kuulda, et kui te olete niimoodi katsetanud mingeid vahendeid, et te ei olegi arvuti taha läinud, vaid need surematud meistriteosed sünnivad ka hoopis nutiseadmeid kasutades, et ma arvan, et see võiks olla päris põnev. Kevad on tulemas ka. Nii, aga on teil nende osas mingeid küsimusi? Nüüd nende kahe videokeskkonna osas. Et juhendid on olemas, ma ei tea, kui palju te praegu jõudsite ise katsetada või alati nende rakenduste puhul on ju see, et see allalaadimine võtab ka mõne aja. Ja just, et viive, et seda, noh, mina üritangi selles võtmes mõelda, et nüüd kahjuks Windows Phone'ile ei ole, aga just, et panna need asjad paraleelselt jooksma, sest siis me saame aina rohkem hakata õpilaste oma seadmeid kasutama. Ja kui nad saavad oma seadmeid kasutada, siis, noh, siis need, see õpetaja jaoks see vastutus on ka kohe palju väiksem, et ei pea tema kusagilt midagi tassima ja ka otsima. Ja noh, koolid on läinud ju ka väga erinevad teed, et kes on siis läinud õunateed ja kes siis on androidide peale läinud. Nii, aga vaatame edasi. Siis on üks uus vahend veel, Kristi Rahtegi juhendi. Nimi on tal siis Dex Slideshow ja ta on loodud siis esitluste tegemiseks. Tal on olemas, selles mõttes on tore vahend, et ta on nii veebipõhine. Ma saan oma brauseris teha. Ma saan ta iPadi tõmmata ja ma saan ta ka Androidi seadmesse tõmmata. Ainuke häda nüüd, mis minu jaoks tegi selle vahendi veidi küsitavaks, oli see, et üles ma saan laadida korraga paraku ainult tasuta kolm esitlust. Ja kui mul hakkavad tulema juba mingisugused piirangud peale, siis minu jaoks teeb see selle vahendi just mitte selliseks, noh, kõige paremaks, sellepärast, et reeglina, kui ma millegagi ju ära arjun, siis kolmega ma piirduda ei taha. Aga samas õpilaste jaoks, miks mitte, et kui näiteks anda neile mingi ülesanne, et nad peavad oma nutiseadmega esitluse tegema, siis miks mitte kasutada seda, sest et, no, et teised keskkonnad, ma tean, et haikutek, mis meil on, ongi ainult täplile koolielus ka üleval, aga see keskkond siis võimaldab väga lihtsalt teha nutiseadmega esitlust. Ja hiljem neid siis koos üle vaadata ja tegelikult õpilastele väga meeldib see, kui minnakse natukene kaugemale siis PowerPointist ja näidatakse ka teisi võimalusi. Ja Kristi Rahn on siis jälle mõne pildiga näidanud, et kuidas ta siis välja näeb, siin üleval on näha, et kui on valmis esitlusena ja kuidas ta siis noh, võimaldab teha luua ja siis veel lisaks sellele erinevaid teemasid valida. Nii et suhteliselt selline lihtne keskkond esitluste tegemiseks. Nii aga meil aeg jookseb ma sellel, ja just PowerPoint on iga eelmisest sajandist, et neid erinevaid esitluste tegemise keskkondi on niivõrd palju, et, no, et kõik need preesid ja nii edasi, et lihtsalt katsetage. Ja kuna teil pole aimu ka, millistes keskkondades teie õpilased tööle hakkavad, siis parem oleks see, kui nad näeksid ikkagi väga palju
erinevaid keskkondi ja katsetaksid erinevaid keskkondi, sellepärast et see teeb selle no ütleme, et nad õpivad nägema neid asju, et tegelikult päris paljud õpetajad ütlevad ka, et nad ei oska kas inglise keelt või et nad ei saa neid katsetada, aga samas no siin on ju nii ilusti näha, kuidas teie ka ütlete, et ega siis keel ei ole takistuseks, et tuleb lihtsalt proovida ja üks nupp on ikkagi täpselt sama nimega erinevates kohtades, nii et selle üle ei peaks üldse muretsema. Nii. Imeis samamoodi ja minu mõelest Imeis on meil vist, kas ei ole koolielus ka olemas, et ma korra kiirelt vaatan, et kuidagi jah, just 21. novembril sai seda isegi tutvustatud, ma panen selle Imeisi teile siia kohe chatti ka, et siis te saate vaadata seda lähemalt. Nii, aga jäänud on veel üks vahend ja see on praegusel hetkel minu lemmik töövahend, mille ma avastasin ja ma ei tea, kui paljud teist olid eelmisel nädalal, meil oli pööratud klassiruumi veebiseminar, Meeriga tegime, kui paljud seda kuulasid, siis oli juttu ka sellest, et räägime e-puzzle'ist ja e-puzzle on siis pööratud klassiruumi keskkond, mis võimaldab siis teha sellist asja, et ma lasen õpilastel õppida kodus ja kooli tulevad nad asju ainult harjutama. Ja e-puzzle võimaldab siis luua videotunde. Ja need videotunnid on siis sellised, et ma valin mingisuguse video, ma võin selle videoga salvestada arvutis või filmida ja siis üles laadida või on ta mul juba kusagil YouTube'is või näete, kui palju erinevatest keskkondadest neid videoid on võimalik võtta ja siis kui ma olen selle video välja valinud, siis ma saan sellele video, seda videot lõigata, siin kus on need kääride märgid, siis ma saan sellele videole lugeda täiesti uue teksti peale. See tähendab, et kui on näiteks tegemist inglisekeelse videoga, aga ütleme, minul on õpilased siis noh, ikkagi Eesti kool ja te ei õpeta inglisekeelt, siis te võite sellele videole lugeda lihtsalt teksti peale, originaaltekst kustutatakse alt ära, siis on võimalik luua erinevaid videokommentaare ja siis on võimalik luua küsimusi. Nii et noh, et selles mõttes selline väga hea keskkond. Ja mis siit veel tuleb, et lõpus on siis see, kus on võimalik vaadata, kuidas õpilastel läks, et ma saan nagu selle video panna siis õpilastele välja, mingisuguse tähtaja neile panna ja nemad siis peavad seda kuulama ja vaatama, mina näen, kuidas neil on läinud. Nii. Ja siin on siis näha, kuidas on läinud, aga no mul on ikkagi selline soov praegu, et ma teen ühe ekraani jagamise proovi ära, vaatame, mis juhtub, et põhimõtteliselt me oleme juba pea ja lõpupoole jõudnud, aga ma näiteks seda keskkonda korra ikkagi natukene niimoodi jooksvalt, vaatame, mis saab, lubab või ei luba, et meil on siin peale trikitama või ei hakka. Sest et see on selline keskkond, mis on õpetaja jaoks väga suur sõbe. Palju õpilased üldse videot vaatasid ja kas nad vaatasid ja kuidas nad küsimustele vastasid ja nii edasi. Ja mis on veel tore, me näiteks ühe õpetajaga katsetasime seda, et õpilased ise lõid. Ma saan luua neile nagu ülesande, et palun võtke ise üks video ja looge ise üks videotund. Ja e-mail mina saan teha õpilastele või õpilased saavad teha sellisel viisil kontod, et ma annan neile näiteks klassikoodi. Ja kui neil on olemas see klassikood, siis nad saavad selle asjaga niimoodi väga hästi ühineda, et, no, et nad peavad lihtsalt, kui ma olen oma klassid loonud, siis nad ühinevad ka. Ja
Kas nüüd see küsimus, et kas neil on vaja ka e-maili, et ühineda, minu mõelest isegi ei olnud, et seal võis panna, aga ei pidanud panema. Nii et, no, et seal on see asi nii ja naa. Nii, aga tundub, et praegu, eks ole, ma ju teie minu ekraani ei näe, et praegu on see ikkagi ei. Ekraani jagamine mul ikkagi praegu ei õnnestu. Aga vähemalt ei ole praegu veel kinni jooksnud. Nii, ma teen viimase katse veel ja siis ma loobun sellest. Et Edpuzzle'i keskkonnast on koolielus praegu kaks juhendit. Üks juhend puudutab seda, mis näitab seda, kuidas... mul õnnestus ekraani jagada. Kuidas luua üldse ühte Edpuzzle'i testi? Nii, ma olen siis siia nüüd sisse, ma olen siia sisse loginud. Et kus mul on see minu My Content, siin all on erinevad tunnid, mis on tehtud. Ja kui ma tahan seda tundi, siis siin natukene töötelda, võtan edit, siis siin näete, et siin on mul üks selline katsepolugan, et ma olen lõiganud siis alguse ja lõppu ära. Ja siis, kui ma kusagilt siin tahan, siis noh, lisame siia lihtsalt ühe küsimuse veel juurde, et klõpsan siin küsimärgi peal ja siis siin all selle rohelise küsimärgi peal. Ja nüüd ma saan valida tegelikult küsimuste tüüpe niimoodi, et ma võin küsida lihtsalt ühe küsimuse, et mis on pildil ja ta peab vastama. Sellisel juhul ma ei kirjuta õiget vastust, vaid õige vastuse puhul on see, et ma pean pärast ütlema, kas ta vastas õigesti. Või mul on vastuse variandid, ma kirjutangi, mis on pildil, krookused, nii ja siis on meil siin veel siniliiljed ja ma saan panna... On vist, ma ei tea, bioloogi on meil praegu või ei ole. Ja ma saan ka panna nii, et mõlemad vastuse variantid on õiged, mis on ka nagu väga hea, mis mulle meeldib. Ja siis ma saan panna ka lihtsalt ühe kommentaari siia, kui ma tahan. Ja siis, kui mul on see tehtud, siis ma klõpsan save ja see asi on mul olemas ja klõpsan done ja nii edasi. Nii ma praegu märkasin kella aega, et ma nii hoolega hakkasin seda keskkonda näitama. Et ma näitan teile ära korraga selle My Classis selle osa. Et meil on siin, mul on üks katseklass olemas, kus ma siis olen saanud möllata ja siis oma VSP, no kuna nad on nii tublid, siis ma võin siin näidata ka ühte, kus nad on siis möllanud, et siin on näha siis, kuidas neil on läinud, mina eelkõige olen hinnanud seda, et kui palju nad on videot vaadanud, et siin näitab see, et ta on 100% vaadanud ja ta on 100% küsimustest ka õigesti vastanud ja kui ma selle lahti teen, siis ma näen ka täpselt, kuidas ta on vastanud ja kas ta on õigesti vastanud ja mitu korda ta mingisugust videolõiku on üle vaadanud, et seal on võimalik ka seda panna. Ja kui õpilane läheb teisele lehele, siis ta lihtsalt pannakse see video vahepeal kinni, nii et seda nad ei saa teha, et nad tegelikult lähevad Facebooki. Ja iga õpilase puhul ma saan siin panna next student ja siis ma näen jälle tema puhul, et nii muutan niimoodi. Et kuidas siis tema läks ja mille vastu tema eksis ja nii edasi ja osa asju siis saan ka ise käsitsi ära kontrollida, et kas see on õige või vale vastus, kui on siis selline variant, et ta pidi ise lünka kirjutama või noh, ütleme, et ta ei saanud seda valida. Nii. Ja teie saite minu pildi kätte. Aga... Soovitan eriti siin kevadel just seda kutsume kõiki õpetajaid katsetama seda ümberpööratud klassiruumi ja kirjutama, et kuidas nende kogemus oli, et minu teada sai ka sinna haridustehnoloogide lehele, sai üles see video, mis me siis Meeriga tegime, mis puudutas ümberpööratud klassiruumi. Et kellele see vähegi huvi pakub, siis see on midagi sellist, mida tasuks proovida ja mida tasuks katsetada. Ja neid keskkondi on ka päris palju, nii et Edpuzzle on ainult üks neist. Nii, aga suur tänu kõigile, kes tegelikult ju ülestõusmise teisel pühal võtsid selle aja,
meiega siin natukene koos olla. Suur tänu Airile veel kord. Ma loodan, et see ei jäänud meie viimaseks korraks siin koos webiseminari teha, et kogemus oli kindlasti positiivne. Ja suur tänu kõigile neile, kes nii palju küsisid ja kaasa mõtlesid. Ja ma loodan, et iga üks sai tänasest õhtust vähemalt ühe vahendi, mida edasi katsetada. Nii, aga aitäh kõigile ja ilusat õhtut!